Karbi Rong Asar Amei pen press meet kephan nangkok alam abangke lapu helo. Kedamtang Phre 31 arni longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron alangli nelitum dak Karbi Rong Asar Amei Kopili ahavar along ameiphu aphan ethe theni karbok alam. Karbok pon alam lapu helo, alangliphan keklem chokche pu kejongpon. Lapen ke alangli Karbi Rong Asar Amei along klemdun rong pu alangliphan kejongpon. Lapen ke political along, political asong along keklempon pusi alangliphan kejongpon. Lasi kona political asong alongsi alangli kacherapdun ma, labangke prapjin pen nelitum aphan nangpaklang nang. Lapen ke Karbi Rong Asar Asong along keklemdun apot pu alangliphan akoipi. Karbi Rong Asar atum kopine keklem akaheno nelitum do ma? Lapen nelitum Karbi Rong Asar atum aphan Nijang along, along along nelitum aphan nangkapachingrum longle, lahai ta alanglitum keklem do. Lapen ke kedamtang Karbi Zonal Festival ahut dak Jengkha aro along nelitum Karbi Rong Asar a-banner anta alanglitum nangvar pichot, lapu-an ta nelitum aphan nangchineklo. Lasi Karbi akhei aphan kapangrumji pulote Rong Asar atumsi pangrum nangji. Rong Asar atum jongsi isi dolo pulote Karbi akhei aphan pangrum unpo. Lapen ke nelitum Diphu punon, Taralangso along punon, nelitum Karbi Rong Asar Amei hadak ta non akehai CEM Tuliram Ronghang ta nelitum aphan hem thepo nelitum aphan nangkimpi bomlo, kedo kesang aboha. Lapen ke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ke Laben Amei along punon nelitum adim do. Zonal Festival along punon nelitum adim do. Lapen ke Taralangso along mata nelitum adim do. Bonsita pini arni dak Nijang along nelitum Rong Asar atum aphan lason kachingrum along nangkapasiksakdun abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei hoi pen ke labangke nelitum chechakche pusi nelitum pini labangso amei pen jongpon thiplo. Neli pini tarik 1 along media ajirpo atum pen kachetong nangkok abang lahelo. Kedamtang tarik 31, longri 12 Sar Habe Amei atum neli aputhak nongno kejo. Lasi neliphan abangke political party asong along dunji amat arpu la longri 12 Sar Habe Amei along pen arpu kangthanlo pu alam abangke alanglitum kapaklangpon apotsi neli lamklar chipilo. Lasi neli political party along kedun pulote kopi a-political party along ma neli kedun, alanglitum jongthip thek nangji. Kali pulote alanglitum aputhak nelitum ta Rong Asar atum an thurpak pen alanglitum aphan adai seta hang nangkokpo. Lasi lason akechokche alam pulo tangte neli puji abangke neli dere political party along keklem kali. Lasi non alanglitum longri 12 Sar Habe Amei atum kamathapon la akechokche abangphu kachoklem kachodam alam hoi pensi longri 12 Sar Habe Amei kachariponji pulo tangte kevangji apor arni anke alanglitum longri 12 Sar Habe Amei kacharipon abang kesung katoran anat nongno vangji tahai. Lasi neli alanglitum aphan choningripon. Lasi hala political party along kedun le pulo tangte alanglitum tame arni kevangsi sorkar kachari vaya abangphu atum along mei thaidun bomlo, ari chardapdun bomlo, alanglitum ta lason political party along kedun, lasi jo padap ta alanglitum aphan thekdun long. Lapen neli kachiningri chukangtung abangke la politically jongsi klemno pulo tangte non dak Kheroni Rongkhelan Rong Asar Dhoniram Ingti alangli la chu havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut Jengkha havar amei along Rong Aje along Karbi Rong Asar Amei atum kachetarpon a-banner keplok kangsek lake politically si keklem pusi neli jongpon ingtung. Lasi lason politically keklem along ke alanglitum ke kroi ponpe pulo tangte alangliphan tame rapjun bang arpu pen thanponvek nangji. Lasi neli pini longri 12 Sar Habe Amei atum aphan chiningri padulo, alanglitum la mesen kachari aphan abangke bang komane kehoi alamthe pen ke hala longri 12 amei along mathathe pen alanglitum kangsai pon abangke aron kali pusi neli pudamji. Lasi neli pini lamklar kachipi along lason jongsi akechokche abangphu aphan nelitum ta kroi thekte abangke lahelo, kedamtang la Nokbari alongri Sar Habe Amei keklem kedam nelitum Rensing Kro meiphu neli achimdang. Eta halaso amei kepi abangke nelitum aphan nangparije pinsi alanglitum phidaklo. Bonseta nelitum ning oi-e pen alanglitum peklem pedam bomlo setame, alangli chunbang klem bom ahut tame alangli longri longpar kachari aphan aron ateng keklem ponpe ajoinesi Nokbari alongri Sar Habe Amei atum keklem kedam kadokave aphan neli pudamde, kechokche abangphu atum kachoklem chodam along abangke la non Rongkhelan gaonbura ason abangke la Nokbari alongri rong asar atum ke alangli aron ke kroidun thekthelo, lasi alangliphan non puta kroikre. Lapen alangli komane aphan aning ke-oi aning kedokde abangphu aphan kadokave arong asar aning dokdun nangji pu abangke, aning dokdundedet nangji pu abangke nelitum kroidun thekthe, lasi alangli aning dokde aphan setame nelitum ke kapangri kapangdon atum pen apot alanglitum aphan nelitum ke kroi pon nangji lapen klem rapet dang rapet nangji. Lapen Karbi Anglong rong asar atum ke akaprek asong kamatha kali. Nelitum ke la political asong aphan, rat chari asong aphan ta, asong tin aphan ta nelitum ke kasorsa ponji mathathe, sorsa ponpe, lapen Rup, lapen Hojai, Nagaon, Meghalaya, Bangladesh kedo a-Karbi atum rong asar pen ta nelitum isivet kediji aphan abangsi rong asar amei ke keseng. Lasi alanglitum rong asar amei aphan kekroikre dam abangke chokchedetji pon pusi neli mathadam, lasi alanglitum aphan choningri abangke lahelo, rong asar atum pen keklem kedam pasi pon toi. Arpu angne nelitum ke pothe keklem kedam pasi rap toi abangke alanglitum kenangsot pusi neli alanglitum aphan choningri pon. Lasi neli pini lamklar kachipi along alanglitum aphan kachoningrisi pulo, lasi longri habe atum tame konane konane aron kechokche pen keklem pon dokok pulote alanglitum aphan ta mo adai kedo dokokji, lasi alanglitum ta aron arkan kepin pen alanglitum chari chalong ponsi rat det rong asar aphan chari chalong pon nangji pusi neli choningri pon. Lasi neli pading-o ingtung thelo, lasi ameiphu achunbang alanglitum ta chini, non la longri kreni Sar Habe Amei arap chunbang Dhoniram Ingti, rong asar Rongkhelan Kheroni along alangli kachoklem ahut pinpo habe rong asar atum aning hanglote hithi kimi aphan pura hithi kimi ahithi, latum senglo, laso hithi kimi along dukan kolar aphan hemthur kepek ahut isi ahemthur amen pen 500 setame, 200 sose ahemthur anam alangli rat aphan peklangkle, laso alam ke kehai Mensing Teron ta chini peme lapen chunbang Hemari Engleng Burtimen, Maharajpati alongri alangli hita chini peme, lasi kerung kerek aling ta alangli kerung kerek dam ahut ke ri atoi ani chiponpo seta, atangka kangthum dam ahut abangke alangli ari alok chiponpepo, dak abangke kaita tangka longle pusi alangli peklangji lapen kerung kerek kiri karlan atangka anta aphai peklangklepo, alangli mat nga peklang ke la yang alangli gari jangthu kethai alam ansi chepeklang chot titi. Lasi lason along along akechokche kedo abangphu aphan ke sodak pen adai nangji lapen nehok asong along ta arpu pek ponpedet nangji aphansi pini amei pen neli choningrilo. Tarang ke isi doji seta mo hala election apor ke abangphutin ta kekroi aparty do, hadak vote pachijokdun nang puta nelitum kachingvai pon do. Lapen rong asar amei abangke Karbi rong asar amei atum ke Karbi Anglong det dak Klopli pen Karbi Langpi dak chot kali, Karbi kedo adiman ke Golaghat.